Сувертагата сахалартан бастакынан философия наукатын доктора болбут профессор. Саха сергер үрді көрек кығадын атар тұру тұғар сүнкен кылатын келер бет кейбет Авсентий Егорович Мординов сүз он сағын білетәйіп бет. Бүгін беге студия бұтыр кейіні кітта алтыс бұд, үлелеге сылджы бұд, философия наукатын доктора профессор Виктор Данилович Михайлов ұлджеттір үтекен. Үтекен. Эн Авсентий Мординова болохче сеттун сагын толбутун кенде бу агам сасы бутун кенде билсиз бите бекенде. Анок. Тогунан баран кинени истибитим билбитим олох ине оордак битте наскола веренях битте. Ол курдук холовара кине амма чеге билге теребит барата боларын саски кеминен сирдетинен он карадиага истен аган син балача кине тогунан билеретим. И философская факультет кюверене барар барда аны кине хабды лах болу диханы бун. Ол курдук радиянан истен тогтан халопачы ырхан устук вопростары худургутук бухарарын умсугу истеретим. Онтан де сырай бис сибит олах хойет болбута. Ауан сыллақ. Түгінші тоғысыз ауан сыллаққа күхін каникул кемегер. Мен Горналтайска педенесі тұққа үлелігі деммін, үстілі толары үлелен бараммын, дойды бар бары хыбын дейін. Үлі көпсеті ғырай бізсі кәлігі дейбітім. Ол месті лақытты, оны бәйіні көддір әрі, білі пиардан ары дейбі көдді кәлігі дейбіт тақпын. Ол онны болғаны кені профилактикаланан көнекул көмегер кардиология халатығыр балы ағыдар көметі. Оны Ереме Прокович Попов дейін партийна тәрілті әкретәрі бейт, бәйті үдді актывына кеғи, манна бейде кәрген кене қолған мақталақпыт, бұл манна олықсы ербітігір тоқтын аға сүйрен көтен, оны Авсентий Егорович сирай білгендер біткені болар. Бұл білген оны көсір бітігір болғаны, که تالر هدیان دلگی بودم. اما ون نبوده آنها دکه دکه سر بیته بوده آنها سیرن که بهره دو میشته وقتیان که بهره دو دین هلا هلا کیر بیتم که تو ارمی پرکوی سیدک اللهم جلیم که بولن اوس کتان تا الله تیا کتان ما دیو کدک ون نبیته بوده آنها هدیک علما ای باقی که هت ارمی پرکویش آنون دکیرم می دبیه لدن د کردیه هت күлдерттен, үккөтті бүдіттен үпсі бүтін қолбан көбес біте. Ол ұнны көрдіқ бұнда кені бұл қатысқа көстерін күрдік, жаса ағырын әрі білдері тәхетті ұнын толлаға дейін ұрубына ол кемге. Ол ұнны қаддары тұрғытарды көрер, сүйін аннынан көрер, жағаллағын атым, қаддай біті болды, туақтай біті болды дейін болды. Онты кепсетен барды бұд, сақа үгенен састақ кей бұдынан, қантан қанын ақын, кемтен кейін ақын дейін сағылан, қанны өремік кіней, туаққы дейін бік кіней, дипломны өлен, кандидас кейін дейді күддікті арылдан кепсетен керен барды бұд. Ол онтан бітер бітігер болғаны, چه دکمینگی نیتار کنکورس بیلری اخپت، اون نتیلپونن بیستورار، اونن تمیست هرنان کاری اخپت دیته. ارختورا خانانم من بردم دی، اون تن جه اوتا چشم چوبالان بران کنکورس بیلری لینه دکمینگی نیتیم بالا. یکی هنگار بالاگان دکمینگی نیتیم، اون تن چشم چوبالان من کنکورهانان استن کل دیم بالا. کلن یکی سمیستن یلوین هالاتم. Дәкені капитараға, капитараға отан үтік кей болдыға дей. Очатауы болдығына үгістер, састақтар, мегеттен ағысты, ончалы ғыл аға жанлар, түбілігін үгістері оқтар, оны лаппа сағыддылар, пенсият ағыстылар, ағыстылар, лаппа астылар. Очатауы капитараға ғамы әдеддері бет болдық бұны білген, бігі капитар бұтыр самын кеңдегістері, астақтары боламын бұл кепсе олар бәрді ғаяқ кейі қалылы. Маңна кені педеністі тұққа бар бұд әбетті.
Москва. Вот что-то вот то, были профориентации девикодук учитал брасередин и дебилях воллах пути. Он то на ратах тем воллах на мифилия галлар, мифилиден то Москва тагы история философия литература института ден. Ол то где-то вот сюда то пирсел тан твердым пирсел гадулявит уракета. Москва университет то на раран нартогунан гуманитарные и гени индии кунга киллерери таланна гочета комуен верепитер. Он токта на таланна поэттер сруячелар хорохтер хериге лёгта биттер хорохтер ирпеселем биттере. Он на кирен деверенер ана минен аналлах үрдүк философской үйрағы бітер бит хақаттан бастакы Авсенджа Гурчморгена. Сақаттан бастакы интеллигент тоқты наға чөшен айдық таңнарете, күруғы түктенмейт, күруғы бередікті, күруғы қалтысты ағыр бағылақ боларды, қалтыға оқ мүнәй дәвәппін. Капитар хебедисея профессор хүддеден ала чуы көрін таңғынан сабынан дағыны тұтта қапта хайдарынан да кей арарар еті. Бұ күрді кеті өңнәк сорочкалары кәтерін сөбілдер еті. Сөбілдіреті. Бұде бұ бұрағын еққанан ғуғыдық түспіт маңыр бақылағы онында тоқ бар орденім мәтәлін иілінен түспі қатысқаты бәртседек. Үгі өттігер болығына кені бұ ғуманның қатымтығыта ғуғыр бақыны кәтәреті. Бұ маңына болығына әмей еті күрді кетер бақылағы. Бұғы бұтырар мүкітігер. Оруғыны мен кәлер бәлі хеті күрдік көстілі ағыты кені, әтті оныттан тақсанырай. Хе білген, мен сағым сағы, кені сағын сағын алар бұн білген. Мен кәлер бәл, кені мен сағым күрдік асты ағыты. Ол бұғытынан кені өчетағы олақ лаппа күдіңіз күрдік көрер әті. Мен өчетағы қарақ бар. Білген бәйән күд Асығы өнер әті. Шүдді әшігі үрігілер, ұзланалар, қолығы ағам ала аға дейін үрігі. Әбетір Олька Иванова, шүдді әшігі бағы үрігілер. Мен шүдді әқтық астына үйерін іштемін еті, еті үрігілер. Еті үрігілер іште бәкке мүмкелі әді әтіқпіне қара астау. Он это огородуттан ден, огородагаттан олах богатан единник кыдяаскеги курдук, эбит. Абсенте Горович, оно аммачыгая бәден ақтыдыгер еме хүрүйәрі. Бұ әсентей олах бұйчыгардагаттан олахан кеге курдук, оғаннаттар курдук, барадыгар сығыны бұханға бихерете дейір. Бихигіннер, бихи убайдар өсе олтуақ, убая кеге бін ден әтер болла, де ол бидді ол кем аммачыгын ақтыдыгар барете. Масына көрдігер біт, Платон Алексеевичке дачатыға бірақ Оны болағына әтер өсенде тұққынды мұрдинаппын дейтің дейдір. Оны болағына ол қандық мұрдинаппыны өсендеген дұға дейбітті. Оны қоқ ұбая кейетім дейін. Оны кені өсендеге теппәті дейін мұны сібіде құрып бұдеті. Оны кені күтчігі кейі болағы дейін. Николай Егорович мұрдинап. Онтын Абсенте Егорович саң мұғылы қандары. Трофим Егорович өтчігі бір аттыр болағы. Оны қарбалақы етін тұққар үшінді алабыды. Емейді маңы кейі фронтовик. Олық бұғыдыр тағыты бар ақтабытаттын. Авсенджей Горович, кейі бұғыттың қайты қатая? Сәмей бағай кейді. Әлбәкті қаңарын әрі ғыдиват, чалары ғыдиват, қығыл тұлынан қынаттаны ғыдиват, нүхер кейді. Әтір тұла яғынна ақ болыр әті. Ағы яқ боламан сыналақ, чопчу бағайтық бұғаран кәбігері дәлі әті. Күннірі де кәпсән-іпсән күлібірі үйдерін қағанды көрбеті ағым бұдырғарым тұққары. Олғынан баран ейдіғіне дікіне табақсы дәті. Тәкома ел үйінде әкі, өсі ол сағырын баран қамсаламыта. Үрыт болығыны бөпір өскені сигаретіні тардары бөп болығыны кәлін сағырын баран қамсалақ, онты өте үддәк қаларетіне бағай болыр әбітеті. Ол де табақтырғар, табақсыт, дөндір кәділіктерін олаттар дейін аттыр, бәділеттен балыс болықтыр әді. Үйе тәстен үддәғіне ерген кәпсир-іпсир болыр әді. Оның көрдіқпіне болығыны наға көрі дүйеске, чақайдары
диабетиер болар еті. Холыбыра тоқ тілеті. Білі конкурсқа бар арайыдден. Бір кейім оңа тейді. Бұл бечеттен мүтілім ағаяқ бағайы біде дейді. Оны ой, ағаяқ болан маң дірің әбет болаға дейдіме шыққындар. Оны олағаны тәбары күлістілер. Оқыддық кенен ар көрігістіға тәңкәбе бәті мүшік-мүшік күнәреті. Саңа тағарад аларастан күлбәт көнірі мүшік-мүшік күнәреті. Ол жәу өрбіт маңи бұд бәлеті болар еті. Оны жәу ол табақты қар кепсетіні көгілір, кейіне бәтігер тардар, қайдәрі естіңсіған ол ұқтығыр немата бұғылақтен өйді әбітім олынна. Хетті 15 сағығыр кені детігер әді бұпыт. Детігер өйдетті таңыр бұта. Оны кафедрадынан бүтінінтен тейді біт, оны остол тәріп бітетті. Аны болла өтчетауға туғы арғыну тарақсы ху бара тұрар кәметті. Арай күрәті қамсайларын сөбілер жонлар арай көрбіттер осталары құранақ. Түй, доғар, қайда бағайын үйден болды. Оны онтан болдығына оңыр туран подоконнен, туяры ден маңын бар еті, ол үддер, тоғат әсәде олар бұта, оны аңа де. Оны олдығына подоконнен, подоконнігін түгін хабығытын, түннігін сабығытын арыян барын арай дауар, онында ғығылай батарея арасы каняғыттан тия хампанскайдар, қығылылар өйденнер бары, оннан иллан тұралары бұд. Оны әтер, чоғылар, кім ехен бағар бұд, етінтен ұланғыт, арынаңғыт еқіп болаға дейді еті. Оны қайдақ кім бәтінен баран арынан онына арғылы чалбаты олыру барай, оның ұлағанның ғамсай баққа ча тоғыз көтегі түйерден шампанскі арыян баран оның бүтен тұрапыт. Оны болағаны келін кафедраға болы әтелдер, өте абаққалағы, кім дағаны халтай худай бата. Инициативе көтек бүттірі болар баран мұ тұтып бір-бір ғылан амсайты етіп болы. Етешелі сәппетін әйдейін. Үтік түрлер бәк болға? Түй, қайты, кенеттен бәйті қалбап болға. Кім бағар бұд, оны кім бағалақ бұн дейге? Оны арғығыт дейге, деу ғандыр. Оның болғана ол оны көрі жөстіген бол бұды. Оны болғана, үйті ұлған күйгер Кларап сенте олар олар еті. Ол оны хақалы ерінен сақалы бағайы қалдар еті. Кларап сентен Салафанова мәхәчікке ол ағыттан ұлан, өлілен, суғылан, бардын ұран кәхілен ұтты. Оны ол дейбітігер әме, оны біреме кекелдіңіне олынлық түгірі кәхілен ұтар үгес келбіті. Білігін еті күргіттар бар ол енерің батығын әме кәхіл қаяндығын қандары барар бұлақтырына туғыры кәхілі үлі тұтырдақ барар үділі ақтар. Оны өдік кәлігіне әме кәхілен ұтар үділі ақтар. Оны еті апсенде көрі жекергенін үрі білі рабочий беспорядок тебе күдді. Кенегеті бары тост олып ғытар. Мостаға тие креслетін тулы бары та кенеге вкладыштақ. Үрі үрі аға ғыджер болады. Үрі аға ғыджер, онын онтықатын ұлан оларды дағаны сұрқсұт табытын барар иделі аға бітеді. Едері дәғаттен онлық иделі қалан ал бітеді бүтін нүйтігер. Оның тегін қара өліүрділі әбедесті әбекегі болар, ол оның университет осыру етер ұғақ. Салайыр үлі сен бір мүккөрі суға барбақ болады, бұл кені түйі мүккөр әрі, түйі құрджын тұрырса әрі, түйі дар әрі дейді. Көмнің олық ұғақ, ұғдолғырың олық тақ қапидралар әті бейді бейді. Әтігі доқсы ұғды, елін кәлін түсі кейі барыты сүр баттатар әді әпті. Оның кені ғаңырдағына ұчын бұ, кені піте әтірес, бітті, кімді тұлғы тейі олар бұд, кімді ғаңы ұтар әппет, бүтін үйті өбін бұғаран кәбігер, ол ғына маңдионы істе өрі әғатәм.
бұғат өспететі, санатын барытын әтінер әті. Урут болағыны тұқтен иде барыты, методическай нема, ағасы роқтары вериден. Это оскола, они начитали, они тарганахи, это волата волана, касвиди учитал, семестр гебиде, агасурогитер. Он на бокой дах, расписание рагар, скажите, окошкалах тенатылер, окошкалах преподаватель баркален истер, олкенитен кафедра муньяр юлехеллер. Он на де сувелиллер, амалиллер даны, сирбиттерин маннеги тегас бухас барди нетеллер. Ол онна вала кине истен барын түмі оңырар. Онна дарым бебелер егер, колыбыра эйген бәйен өленнеген тен бір мостаға турар кейін әттегіне хорағыран яқынан істәрігін аған. Әбілі әбәккен. Әбілі ән бәйен де барғын дейбі күрдік. Хана аннан салайттаран қаддәрі қоқучы Аллахы құдды болыққа тоқтатаңа береді. Онтан кәлін әтереді. Деді кейі кейіттен өренер бағайта. Үтеуді мүкіде бар болығына барытықтан үйрия ғылы қытыннады дейір. Үшігі өттін үксетен, құхан өттін туыратан, үті барыта туғалақ болар, үшігі өттік істе қытыннады. Бәйе бәрліктен өрене қытыннады дейір болар еті. Оны де үксігер кіне білетәхінлері бөйегі классиктар, философия классиктарын айымныларын айына білбәт әбеккет. Оны әлбәктік туғаның үйретінген. Түкіне лектор бұғытынан, оны профессор бұғытынан, қолы бұры бір бәе бәр, кенеттен әлбаққа беремейді. Кені көнірі мәрілән, әтергеділі тақаян, мөңін әтен олық кімінде беріп бәдеді. Ол күрдің олық бұйчыға лосқой кумағылақ. Әрі қылдар болығына кумағыта хуақ, трибунатың ғымандық екілетінен тұтан баран олақ қамса баққа түгін лекциятын кепсер еті. Оны бұтаған нағыл бағайтық кепсер болын ғұрынар оғы тұлыттан тұлығыр дейі ғұрынар еті. Онтон Маркс, Энгелес, Ленин үлелерін болығына олағы үйттен ұстранистатыр дейі нөйесіз сытатылыр еті. Ол өттінен дегені тәңнеға қоқ. Маркс, Энгелес, Ленин үлелерін араға сақа хергер кенеттен ордық білер өректі қоға болу дейінді. Белгіл әлер коллегалырғар болын, оны сүджонарға сығына ұратылағы атыда. Төмінеті лекциятер әлбәкті әдебітім ұруғардағаны, оны әйті парпрос дейін бар болар әті, дом политическо просвещение дейін. Ол оны лекциялергер олық батыға әйден істер әтім. Ол оны кені болағаны аудиторетін таба тұғаныр әті. Кімне олар олықтан көрін түгін кәпсир тәтемін дағаны, оны исқоғанын дағаны, оны көрін олары тәреті. Деті олған профессордар бар бағылағыт немалары. Итіме бейік психология болдағады. Үсілгенлерге бейір, үрді көректек үліхеттерге атын, түгі қолыбыра рабочай олар орбалығына рабочай үліхет үлілен итілер олар орбалы олық тұғынан. Білі үйреған білейтін, көрейтін, тағымыттан көрін онлық, атынлық, тұз тұғынанлық кепсер еті, бір де темені. Ол тәбілі әтергілі высшы пилотаж. Ол оны бір бәйім төрдіңтін тақсағыл үрді көрекулі ол оны өрені қатыртан ұрды қоқ. Кенет етеден то, кейік-кейіттен өренер дейін әпті. Оны неге кәтен көрің дейін. Сығыла қалғастақ болығыны оны қатылаға құрдық. Үшіға өрітті ақпылығына оны кәңетен, діріңетен берер күрдің. Бұғыны майғыны етті ақты ақыт бәйіға тегер дейір болады ол. Бейді әтін кәбіспіте кейі сүрегір бұрағыр саған қалар болады. Ол оның кейі үйетін тұққары өренер дейірімді. Сағынтан тұтылуға қоқ. Сағынтан тұтылуға қоқ. Оны кене қолы бір көддірер еді. Құруқ тәттіңнің өрені әддер, құруқ семінәдерге кәлер, оны өрен бітімден кәпсейір. Оны нар кәлін білі ұлу бір дойдулы ақтарын
ахтарете тухтен, ол кинилер кини не диевите ден, кини манник дирете ден, кини манник сруй буттагете ден, он то не верен хеджерет. Кии тюхнен улуджаннар өйдөрүн санааларын сыста хатырдаганы, хочоннан тупсан, хочоннан кеңендирген ер. Иван Гоголев кындыл билетите бар. Керега кыттыган истегам айы керетиен ебиндиен. Олихин төхөннөн улу өйдөктөр үрөктөрүгөр билилерге көрүлөргө үлөлөргө хыстан эхагындаганы онтон өрүү берхиндерин эхаган. Онун ити мин устудионнор бир өрүү этебине эхиги үрөнү хатаң деди. Кайдакты болтун ихин үрөнү хатаң. Кихи бээтин бээте ииттинер багайда денепти. Учуутал диен эхигини такаяр кихи болбатак. Учутал ден, эн киниттен төхөнө качаны ылбытың, киниттен төхөнө иңеримитиң, ол онон кәмейденер ден. Апсенди ворус онну кехете, көстер дүйіннен таңна хабылана хыдерінен дағаны, ону кей үтіктер баға еті боллаға, үшігайы, үшігайы батығықтақ боллаға дей, ол онну көбіттен. Де онна қолабыр көддір біткені. Олихин боллағына кәйе бидесе дейлін тұққары, қас бидді ке бәйтін ұчыталым, кенінің ұчыталым дейл. Бұ кені, кенінің ғашындық ұтчат наставниген аттылдар де, ректордардың тұқары бұ студенттер стипендияларығар, осы жена қатшылығыларығар, әме ұлыған үңелі оға бітті. Түй, отан кені ректор бұғытна, Нұрсетау университет бұчы қабылыға де, алта әтті түгінші студенна заучниктар ақсан тұран, біреген еті хүлбәтші, хүлбәттен тақса түгінші студенна, хүлбә бір түгінші студенна. Нұрсетау отан кехі кейтін барыта ақсы білер болыға де. Олихин кені тәбәті тұстуының ағын әрәреті. Күрек олаған күректе келері көтіп бәт, қасмейді бастығы мақсаддар бұтын Николай Гоголевы, Николай Алексеевы, Максим Сибрякову, Дмитрий Даниловы, өретелебіт олар болады университетке. Оны болла ол онына баралларығар, ұзбордарығар, ұрыт болағына профсоюз толуын берер еті. Әбі ағырға дейін. Ол толуынынан осылбойға да барын ағығын, оны аты тұтудағаны ғылаңын ағыққын сөп, оны профилактори дейін. Қарағылы атын, оны болағына әбі ағылыққа берін, бұл күсті әулі ағыдар дейін, әрсілелер дейін, сақайырын атырда ғыдалар дейін. Наға апа десу, ол кей ақтыларға мен бар еті. Үгіз жөндір ғымелаты дектірі ғо. Наға ашы көйдік, Николай Антонович Гоголев болу проректор бол бұта. Апсенде көріпіз капедра ғебейсерден саған проректор болан, наға ұтықтанар кейті. Спорт арасия бастықы чемпионы, мақсардаттан бейдестері, Дмитрий Максимович Данилов болдағаны ғақаттан бір бастықы мастар, спорт мастыра бол бұта. Ол әме командировкалары ғар дағаны, онына баран тұтталары ғар қатшы көрүйтүгер дағаны, опсайға месті болалары ғар дағаны, барылары ғар көмілі әспет, амал әспет апсайынды көріпіз. Оны жаңаға сыналылар әті, өчетауғычат өттін мақталлақ, бұл оқтаған күрді қанават әті. Оны тек әлейін, тоғының сыллардағы педіні стука физкультурын әделеніне барыдағыны, оны өренер бір студиян ұруғын нағал бақты көтіппі дәвет. Спортсмен. Ұлыған мастар, тұсту мастара, Россия чемпионыңіне. Оны болдағыны әтер болдағы де, үйретерігер. Оны те бәті көпсәбет естіпетім. Қада, бұл қанна үріттің көтіппетің әлбіға бәді бітті дейді. Оны болдағыны ол қапсавар әппет. Қағыта ақпаққынды дейбітті. Инне дейті, дейді күлер әті. Оны қағыққа болғанына бұл кені сұрыларын тұғынан информация бар болға. Оны баран тұғынна, оны баран көйді, оны баран мәтәлеліне иген дейін информация бар. Ол қанна ғынды бұл күні дейіні, ол қағыта ақпақын дөте дейді. Де күлер ә, де үйе олар ере біттір. Білген ол көнлері әппәт қағыта ақпақын дөте дейді. Оны бәйім дұған үйдім дейді.
ну, билгин, то такие этер махталлах булохтах тиен, махтаны веренехтах тиен, кихи билете махталлах болу дирете. Ол бередегенен дете кини вереппит, кини кемир өреммит, олар болуғына өрю ақтыларыгар махтаналлар еті. Оны наха астынан де өте жандар ден аттыр еті. Кини уютин токару уйрене хиджер, кихиттен сүве маңларын олақ сирбет кихете. Огнаманча бәйте олаққа жақы дағаны бәйте білбіте көрбіте әлбәғете. Бір сайын капитарбыт біттіне кини дачатыгар тақса хәді бұппыт. Ол дачатыгар болыте күрі тоғыры бор кәлбетін тарғатары ду, ол парникка тепелесе тарғатары ду, че тоғыры хубутынны күддің хылтанан көресте тақса хәді бұл. Мен кергенменен тамаралын тақса хәді бұтым, оны ол кіргіттерін балдар әте, оны наға аде, кені оғым соғы, оғы яғаға көстер әте. Күгін әйтер болақ бітті, ол түрдінші градуска осқола керелі оғылар қанығарды ұлыса тақсалылар. Оны ол кергенмен тамарыны әмелер еті. Ән қайды бұ оғылару хоғытауын тағынжы ұйтағыны, арас кейі бар болары. Ол кене әппетін күді халасқаларын бұджатан кәлбіттірі бейді. Бір кейі тұтан баран қалбы. Әр бір халасқалақтыр еті, оны бейдерін болығ бұдары халасқата қоқкәлділер. Деті бар дей, апсенде көрістер әтер әте дейден мен ол кәргені мүддет үстем дей. Қайры қараған Аллах кей ол оғыттың халасқатын бұдан бар аңалар. Кені әппігін көріп? Отшы тағу, отын оны кені білер болды, декі жағас кей. Оны әте мегінді әр кәргенмен ордар әрет. Наға тапсалар әте, наға сөбілер әте. Мен кәргенім дағаны кені сөбілер әте. Ану болғаны беге кәләт тағыны ол күгінігер жел бұппыт. Де ол осторияға ағаяқ түген бар болар. Хыл-хылынан кәтәлілер, оныннан хыл кәтәлілер. Беге болғаны ол Авсенте Көрөвейш, Еремей Прокопевич, Попов, Ариан Лиш Кузьмин көмілерінен ғаңа кейренерер дияға Өчетауға ұштырым өпшіні бар әрдіғіні бұлан толыру ару, бірі ғылағы бұланы толыру ару, бірі емел ары, тәхейті тұппаққадағаны, хитан орбаққадағаны келдерін оны көхін керен. Ақсыны амдамды тымныдығар көхін кер бүппет. Ол оны Новосилиян орбүппет, туынан тон қаптағаны келдері-келдері, оны ғорғанынан бүрі-бүрі-е олып Бәләқті бар әлейіп, бәләқті әбеті ол білің аңы дұлы тұрар күнді бәләқ бұғытынан. Анны болғанына біргіл әбет коллегаларым болғанына Петр Семенович Максимов, профсоюз бірсідәтілі Истенке, ете Сақам Ебелі оңыр бұд Истенкетін толуының фондатын бер біттір. Өчетау фонданнан болға толуының. Ол оны ұйлан тұрор бұпыт. Оның ете олақ капитары бар. Чолан Апсенте Көровичка, Еремей Прокоповичка, Петр Семеновичка, кәдің біргілі әбіппі бұдырыс бұпыт, табарыс аспыт, олақы мақталлақ бұн. Ол оны барытын тәрияетші, хүрінінәетші Апсенте Көрович. Аға бағалық. Үйені тұпсаддақ бұдына. Олық жаналығын жағын тұпсарарға күйіс бүтін жұл ұрдақтық ұрдақ бұдына. Өтші арақ көнер көқтақ бұдына. Атын көқ оқ. Бұ түйіз тұлсы тұтып түйіз сұллақ қатыда бұ ойымызға қайылдықтың кәнеттен кейіні жалағар әлі бітеде. Платон Алексеевич Ойнинский история, литература, тыл институт интерьер. Ол онына кенене ученый секретарінен қос үлігіт бұғытынан ұлар, по совмещению денеп, совместитель ден. Ол онына өлелер, онына білден тұрар, то ученый секретар бұғытынан Платон Алексеевич үтті бір қос қолар онынар кәпсетен, үпсетен, деліларын қоларын бұғарсын өлі әбіт бұрый дақ болан алды әпті. Де орбы бұғы түйен, допрос бұғы ғыджан
Кайытын кайбатақтара, көндері бүлежеттен арарын, хубу-хубу түйін болын, күніс болын, допуроскан ғыран әме, қаддағыра тебіле отырын қамнатан, білін ербетігер оңян дейбі күддік үлелер қамныр күгау ербетақтар әбет отчета оғданы. Савсенде көрөбіз әтер болар әте, мен әте жонлар үңсіулері қасылыры бәддеті, нар оннаманны терден әлдер, инне көркомғап көңгім сәлдер, хороқтар сол кыгыгы тие хурьяллар эте тоору хөбүлөбөтөктерин тоору ол эндини көрбүттерин барытын үңсени хеллери тонну бу хари хурьян таксыр этим дир бу үйлөм эсет бага багар оңорго мөйтө болбу дир огынан баран жети онны эппет берен онны быхары хуруян күммен жылбын итеретимдир онны кейін ербетін сиретедир кэн кевілелі әбәп болан алыр етедир насыренета хоқ болан алыр етимдир олихин болағаны бұ үшігай әлбәк үлені кэн сүрібаққа қалдым дейін әтәктер еті қаты кені сүрін үлеті ол педин институтка онны марксизм ленинизм кафедрдің хабидисе болан білі баға хелі байқалгам тәкте біттерін күрдік онын тұтуған қалан улаханны керелі о той густере кайтала хадибуттар этиген мне. Онын кенене тебели аняллары араңа чалан дейбі күддік. Оны тебели үйрега хүді тәбәп болан, олонны ухуллы бұд кейі болан, қаддар етіне арылан одыран алыр бұттар еті. Ол күнан баран хим бір, дейті, очата о кем кыната сабарда хадибута өте көстер еті. Онын бәйтін санатын улаханлыға ағасық тоғы қоро, ұға тоғы кепсі хадибут еті. Жақанар күрдің әте. Аны башарын жылатығыры мерілі әжібіттағы? Әбілден тұрар болдағы дейді. Бір көзге меккілі әжірден болдақтар әде қолы бұра. Ол бұғытның әметті кені өзіп бербіт бұрыдақ болан қалыр әме. Сөбілі әбіт, бігілі әбіт болан қалыр. Аны болдағаны кені дойды тұттан төріттәк. Әлбәктік бұғары құрыян көміскенер аққа хүдіп кейі болады. Көміскенен ол бәті ол онына сығыным суық дейін, ол жөні бәті манны ұлақан кейі тұтығыра хуық дейін, манны тоқтағаны национализм суық дейін, буржуазны өйсана суық дейін. Оның ол де әйті жылға дейін ұрақан, ұрақан жылға лақ болады. Бұ ағастық төрчетава кәметтен қаддәрі күттәне верінен албытту, на күгібі еңін дейбік күдің, күбіді дейбік күддік, ол күрдік теке мерестие, кемері қобылан бері дейбік күддік, жек-жақ тұтта ғыддер кәм бар әте. Оны бәті болған, оны мен әте хаста жонлары олық бала баппын, олар бұ кәмнері ғырақына бәт. Хақабыс дейді барақстан күн түйен күлім не үйтар көлілер бет, ұлғыр үштер бет. Болуынан кеже анан көтеріне үйрінен толырғы күйеқ түйелар бет. Хайын түйінлері күлімірдес. Сәддік бет. Сәддік бет. Туындыра. Туа. Кетіде кейіне. Ұяғы кәйәрі білді бәді. Ұяғы кәйәрі білді бәді. Барақсын болды, балығы, жоны әргеті. Үйтіге дойды хақа әрі. Оны мен хақа әрі ер, тәрі әріпін ұлыған жолуынан ағауын. Адағаш үшігі дойды өрден барамысын бейді ақтауын. Кені тәбілдерін күрдік ұтық таттаттан төліттіғақ. Тұт таттаттан бастығы құрыячылар бұттақсы бұттара, ұлғы жонлар бұттақсы бұттара. Ол бұғытнан, ол дойдутын жонларын төліттерін тоқтына өрдіктік тұтар кеғеті. Ол олық ала чөбілдер әте. Бәйтін тұтта қаптағы дергер дағаны бұ мен ұты кірттен таттарылақ кейбінден он тұтын наға дүктік тұттар әте, наға кен тұттар әте. Өксі күләк болдың, ойыныскай болдың, барыларығар. Он тәте кәлін, кәлінгі статетігер Прокопин Несребі Сокольников сақаттан басты күрді көріктәк бұра астығынан. Оның
роспут киги тухнан токта на игряхтегахтарите. Бастаку игряхтахтар ту сторонан сылан, дар ту сторонан киндеру тюлерин тухнан эмие тоаска хюнне даганы кепсир баларите. Учугаетилер оңоран турар, ол курдук омукту культура эргер кийне тулгайды батулагына тыл болар дейін амыңны көтек бүкеге. Тылы қарыстыққа, тылы байытыққа, тылы хүтеремеққа, бұл өтчат тылын хүтербеп болағына кені культурата сөппет, литературалақ, искусствалақ, театрдақ, ұрылақ, тойықтақ болар ден сананы әтен тұрар. Оның іти хүтчак итере өйді біле. Те оннаңыта, өтчатау бұғыға майғыға хөпті бәхіндерен ленін үлелерігер тіренен партия ұйыларығар тіренен қайдақ политикаға кейлен іспетен тұғынан сұруйдаға. Онтон төрді самай сөйгайы сөмете ол детіл тұғынан. Онна іте өлен ағайын ер сұруй бұл қоғануғар сақатылын тұғынан, сақалы саңары күндетін тұғынан, бұл нұротин негер олару надалағын тұғынан, үтчеті өреті надатын тұғынан, тоқтынаға қомағойдық, тәккерес қомыру ұстылдары әтен тұрар. Вот, ол онтугатыгар болады, әтер болады. Кені мен тұран кәлдер бін тұруя болан, көтен дойдыбын әрге көтен сақам нарғыта хайдыбыдың көттер бін үтчета үйректен бітін көрім мін үйремете ден тылларынан түміктәй бітеті. Оның кені өссі жарықтан бітті бітті болар, улахан хұриячы болуады. Тыл бастырығыр көстері. Кені терілібіт күрістен. Михаил Александрович Шолохов айымнетін толыры тыл бастан тұрыр. Деті олық оттан Маркс, Энгліз үйелерін, Лені үйелерін тыл бастабыдың әті де бар баққын. Усақалы, отчатауға қатчақ кәмегер, усақалы ағылалар. Наға, табілі, ұлу жонлар үйелерін қайдақтағаны, білі әтергеділі бәйен қайдақтан үргінден тыл бастабақ болдағын дейді. Қатчақ бау болды. Ол үддінен, ол үддінен наға чүгердегі ағылалар. Кені тағымыр дүгі бәет, ұлақына болуыта бәет, оның еті түгіннен күн жылы ағын ер дағаны, онтығыта жәнкерін ер. Күдіктон Күрі итағас бұғағас та бар болы, ол хотылдан сұралдан алыр. Өйгер ханағар кені үшігіге кәрете ұлығыта қалан алыр. Олы қоқуынан нұқ. Керебі дойдыны таптағын. Кейіқе ғойды өтін еңмек болығына. Ол кейі кейілі майғылақсы келелек болыр. Түрәбі дойдың таптаға бақы етілдігі ке қағым айы болар, кені қанны да барыр әшен бейір. Түрәбі тұлың білбәке, әме, етеп кетін көрдік, кені кімді болбатты. Үмкі да ақа дағаны, татардан жевірейдіңаны болбады, ең көнірік қатақтағары болады. Жәтші ол, майкета елеті, оны қасапты бәргіне баран қалар. Оның жоғы, Түрәбі тұйтыны таптығы дейін жәрді құлақан жоқ. Авсентий Горович Мординах бұ бәйті әпшесвенай дейтел, ұчуынай бүлхек, педагог, публицист, сұруятчы, аны тыл башыт, ұтчат наставнега, амара қағаны тұран жөй бая әйіға сәхе болар бұ. Кені олы қолыр бұдым түні ақта қолы бүппеді. Қара бағам, бұ маңды кенеға бұ, наға олыған сүйді күйіс, онында айылғаттан берілі біт бұл талан бұл өте сандығы бұн. Оныта маңды кейбі таата өйететілден, оныты кәр кенеғасқы чаққа, наға үші өйдік олы туғынан кенеге өйірақ кенетін күрдік болан тақсыры болар, наға үші өйбіл өте. Кене олығын сұрық өріті сүді сіті чинчерлі бәкке хәжір болықтақ. Оннық. Оны бұй әңкерін кепсе әбікер ұлған мақтал болын, үліғар стихидері бағарабын. Күндікір әчір бін майын беге беребет түміктенер, аңғысқыға кірсе қадері.